Genesis yarung bsong song 26, mtang 5 ni ching ye tang 28. Isak Gerar wo tong yemo. Arphuh abo ha wo skang phuh Abraham ni saoh wo asari ongmo ni bade wo tre keha asari ongphi ha. Isak khe Gerar wo Philistin ni raja Abimelek ni thing yo thanng ha. Arphuh Kchusoyang bung bai malaiphai ye sa ha, Aigupta ha wo ta thanngkhlai di, ang nung no sa ye ri nai hingmo ha wo se tong di, abo ha wo se hing berai di. Ang nung bai pal pal tong ye nung no srabo ri nai, tma hing khe, nung bai nini bsa akhe ang mpha Abraham ni thing smai tangmo no jepho splung nai. Ang nini bsa rao no nougkha ni athuhkhroi dei khe ye ri nai, akhe bo ha rao no nini mchong rao ni thing yo ri nai, akhe nini mchong rao ni deing yo se ha ni joto jati rao ham yag nai mai nai. Tma ong mi, Abraham le aini kau la ye ang degaimo samung bai kau rimo no ang thomo bai tuimungma ang rimo rao no tui ye tang ou. Are ong khe Isak Gerar wo tong ha. Arphuh abo zaga ni brouh rao bihih ni buzu sung khe, bung le ahanao sei hing ye bung sakhlai ha. Tma ong mi, aini broi sei hing khe abo zaga ni brouh rao Rebeka ni baoh ye ang no búthaih hoih wanou hing choung ye sa ni kri mi. Tma hing khe, bung khe nai ye broi naithaoma ong tong mi. Bung aro wo bahcha ye tong khe, Philistin ni raja Abimelek wang dei naikhlai naiba, Isak se bihih Rebeka no bsaoh mihih tongmo no nuh ha. Are ong mi, Abimelek Isak no reinghoihlai sa ha, Nai di, abo broiba nihih slái, akhe brekhe nung bo bung le ang hanao sei hing ye saphi mai? Isak bung no sa ha, Bini baoh ye ang thoi thanng wanou hing ye ang ma choung mi sei. Abimelek sa ha, Bo tma nung choungmo no bodei khephi? Keha suh nihih bai phut khe thulai hoihmai ou, akhe chini sahka wo nung hamya dosa tuibi mai ou. Are ong mi, Abimelek joto brouh no tikna ong di hing ha, je brouh bo brouhha bai bihih no tangsanai no le mthoi yag nai ong nai hing ye. Abo ni khe Isak abo ha wo abo ni borsi yono mai kái ye baoh 100 mai mai ye ra ye tuisa ha. Kchusoyang bung no naikhlai ha, akhe bung cha ye thanng ha, akhe are khe tre gbaruh gbaruh khe bung mai ye bari chánai ong thanng ha. Bung poing mthu, bera mthu, akhe nouhbrouh gbau ye nouhkhong tor ha. Are ong khe, Philistin ha rao bung no kharsinang ha. Abo ni khe Philistin ha rao Isak ni mpha Abraham ni saoh wo bini gabu rao khuinangmo khuar rao no mthaoh ye ha luphung paikhui ha. Are ong khe, Abimelek Isak no hing ha, Chini thing ni knoih thanngsi di, tma hing khe nung le chini slái bari phaingnang se ong ha le. Are ong khe, Isak aro ni bahcha ye Gerar ni toima harong wo pasa la ye aro wo achouh ha. Philistin ha rao Isak ni mpha Abraham ni saoh wo khui yagmo khuar no Abraham thoipai khe sphungpai ye khui mi. Isak abo rao no khuih snamphi ha, akhe abo rao no bini mpha mmung rinangmo no no riphi ha. Himba Isak ni gabu rao abo harong wo khuih ye toi kau sanaima khe ye khuar mai khe, Gerar ni bsumruhnai rao, Bo toi le chini sei, hing ye Isak bai gbahlai ha. Are ong mi, bung abo toikho ni mmung no Esek hing ye pha ha, tma ong mi, brao bung bai gbahlai mi. Abo ni khe brao tre khoha toikho khuihphi ha, himba abo ni khe ye pho gbahlaiphi ha. Are ong mi, abo ni mmung no bung Sitna hing ye pha ha. Abo ni khe bung aro ni knoih ye tre khoha toikho khuihphi ha, akhe abo ni khe ye le tre gbahlai ya. Are ong mi, abo ni mmung no Rehobot hing ha, tma ong mi, Kchusoyang chung no zaga ri mi, akhe abo ha wo chung ye ye tongnai hing ye. Aro ni bung Birseba wo thanngsa ha. Arphuh Kchusoyang abo hor wo sóno bini thing nuh yagphai ye sa ha, Ang le npha Abraham ni Isor sei, ta kri di, tma ong mi, ang nung bai tong ou, akhe aini sleingha Abraham ni baoh ye nung no srabo ri ye nini bsa rao no ye ri nai. Are ong mi, bung aro wo haya tuisa ye Kchusoyang ni mmung no reing ha, akhe aro wo tangbu sung ha. Are ong khe, Isak ni gabu rao aro wo toikho khoha khuihlai ha. Isak bai Abimelek ni man khalaimo. Abo ni khe Abimelek bini kaukti rinaiha Ahujat bai bini jongil mthu ni bkhrouhha Phikol no tui ye Gerar ni bahcha ye bini thing yo thanng ha. Isak brao no hing ha, Nrao ang no naisleh ye nrao ni thing ni ruhkhlai hoihphi ye de aini thing yo phaiphi ma tong? Brao sa ha, Chung le Kchusoyang nung bai tong ou hing ye srai khe nuh ni ma sa ou, chung bai nrao ni bsing yo smai tanglaigra na. Akhe chung nung no tangsa ya ye kaham khe ye kchangma khe ye hoihmo ni khuiboi yo le nung mungha pho khe ya ongmo dei, chung no pho mungha hamya khe yamo dei hing ye phai di, nrao bai chung kau onglai na. Nung le taoh le Kchusoyang naimo brouh se ong ha. Are ong khe, bung brao ni baoh ye panda jugal ha, akhe brao chálai nunglai ong ha. Phuaing yo brao aidroih bahcha ye smai tanglai ha. Abo ni Isak brao no lamkhu splái ye hoih khe, brao bini thing ni kchang kchang khe bahchalai na ha. Abo sal wono Isak ni gabur phai ye brao khuihmo khuar ni kau bung no saphai ha, Chung toimai ha, hing ye. Bung abo no Siba hing ye mmung ri ha. Are ong mi se abo doli ni mmung no khe tini krung ri ye Birseba hing yag ou. Boingha ni broi no Esau lamo. Esau ni borsi 40 ká phuh khe Hiti jati Beri ni bsayouh Judith no, akhe Hiti jati Elon ni bsayouh Basemat no broi la ha. Akhe brao se Isak bai Rebeka ni khaphang no kekto khenaima ong ye bahcha ha.